Зәңгәр экрандар янына матур ғүмер байрамын билдәләүсе Сәрия Зәйнулла кызы Рәхимкулованы сакырабыз. 1950 елдың 7 ноябрендә Күгәрсен районының Саняп авылында 18 яшендә һугышка китеп, исән-һау әйләнеп кайткан Зәйнулла Сибагатулла улы һәм уның тормыш иптәше Маһисәрвәр Котлахмәт кызы Дәүләтбаевтар гаиләһендә икенче бала булып кызлары туа. Уга Сәрия дип исем кушалар. Шул шатлыклы вакыйгага 70 ел гомер үтеп киткән. Бүген Сәрия Зәйнулла кызы Рәхимкулова үзенең 70 яшьлек юбилеен билдәләй. Ул замандарда гаиләләр ишле була, елдар үтә тора. Дәүләтбаевтар гаиләһендә лә балалар туа тора. Бездә 7 бала, 3 малай, 4 кыз үттек. Сәрия апайыбызның бала сагы һугыштан һуңгы авыр, кытлык елдарга тура килһә лә, ул теремек, эшсән, егәрле булып үсә. Әсәйебезнең хужалыкта беренче ярдәмчысы була. Үзеннән һуң туган кустыларын, һылыуларын карау уның өстенә төшә. Сәрия апайыбыз мәктәптә укыганда ла бик тырыш була, тик яхшы билдәләргә генә укый. Саняп 8 еллык мәктәбен тамамлагандан һуң Көйөргәзе районының Маячный касабаһындагы интернат мәктәптә 10-нчы сыйныфты тамамлай. Хезмәт юлын апайыбыз тимер юл системаһында башлап, унда күп елдар эшләй. Азак ул Мәләвез химия заводында хезмәт итә. Сәрия апайыбыз езнәбез Тәлгать Барый улы менән Мәләвез калаһында яшәйдәр. Улар 3 балага гомер бирделәр. Улдары Ратмир, Рөстәм һәм кызлары Илмира укып сыгып, һәр береһе үз аллы дөнья көтәләр. Сәрия апайыбызның хәзер 4 ейәнсәре һәм 1 ейәне бар. Ул ейән-ейәнсәрләрен карашты, уларны аякка бастырырга күп ярдәм итте. Апайыбыз яй көндәре ата-әсәебезнең өенә кайтып авылда яшәй. Бакса үстерергә бик ярата. Уның баксаһында емеш-еләк, яшелсә бик уңа. Әллә нисә төрле сәскәләр күзнең явын алып ултыра. Апайыбыз мул куллы кеше. Үстергән уңышыннан ел һайын һәр беребезгә күстәнәс өлеш сыгара, күршеләренә өләшә. Безнең апайыбыз кул эшләренә лә бик оста. Уның бәйләгән кофталары, свитерлары магазиндыкынан кәм түгел. Апайыбыз башкорт катын-кызларына гына хас булган басалкылык, иплелек, итәгатьлелек, аз хүзлелек кебек сифаттарга ия. Сәрия апай, һин хәзер нисә елдар инде безгә апай урынын ала, әсәй урынын ала. Атай нигезенә улар исән сактагы кебек һагынып, ашкынып кайтабыз. Һәр беребезгә һинең күңел йылың, якты йөзең, хөрмәтең җитә. Авыр сактарда һәр сак ярдәм кулыңды һузаһың, матур кәңәшләреңне бирәһең. Сәрия апай, һине 70 яшьлек матур юбилеең менән котлайбыз. Какшамасныклы һаулык, бәрәкәтле, хәерле, озын гомер теләйбез. Безгә күрһәткән изгелекләрең үзеңә 1000 тапкыр әйләнеп кайтһындар. Езнәбезнең, балаларыңдың, ейән-ейәнсәрләреңдең кадер хөрмәтенә төренеп, якындарыңдың йылыһын тоеп, бәхетле булып, шатлык куаныстар менән генә яшәргә насип булһын. Иң изге теләктәрен моңлы йырга кушып тапшыруыбызды һорайдар кустыгыз Кәбир, һылыуларыгыз Тәнзилә, Сания һәм уларның гаиләләре. Хөрмәтле Сәрия Зәйнулла кызы, юбилеегыз мүбәрәк, сәламәтлегегез ныклы, көндәрегез имен булһын.
Бигрәк оқшағанһың, йомшақына әйткән һүҙҙәрең, һәр саҡ туғаным тибендә шәһең, шундай наҙлап ҡарай күҙҙәрең. Һине сөйҙә, һин апайҙа миңә, булһаң ине оҙон ғүмерле. Балаларым булһын игелекле, изгелектәр бирһен ғүмерҙә. Һине сөйҙә, һин апайҙа миңә, булһаң ине оҙон ғүмерле. Балаларым булһын игелекле, изгелектәр бирһен ғүмерҙә. Шатлыҡтарҙа бергә шатланабыҙ, ҡайғыларҙы бергә бүләбеҙ. Яҡын кешем бар һөйләр серҙәрен, һәлһын һәр саҡ көләс йөҙҙәрен. Һине сөйҙә, һин апайҙа миңә, булһаң ине оҙон ғүмерле. Балаларым булһын игелекле, изгелектәр бирһен ғүмерҙә. Һине сөйҙә, һин апайҙа миңә, булһаң ине оҙон ғүмерле. Балаларым булһын игелекле, изгелектәр бирһен ғүмерҙә. Апай тиеп, һиңә өндәшәбеҙ, апай тиеп, һиңә һыйынабыҙ. Балаларың кеүек яҡын итеп, йөрәгеңә беҙҙе һалғанһың. Һине сөйҙә, һин апайҙа беҙгә, булһаң ине оҙон ғүмерле. Балаларың булһын игелекле, изгелектәр бирһен ғүмерҙә. Һине сөйҙә, һин апайҙа беҙгә, булһаң ине оҙон ғүмерле. Балаларың булһын игелекле, изгелектәр бирһен ғүмерҙә. Изгелектәр бирһен